Аллагьас гьарисеб хохозури. Нилъ гьадин исламияб динал жанир рижарав. Гьебмехалъги нилъеда исламияб дин бихьизе гурав, бицарав. Нилъ жанир рачарав. Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Щиб шукру тӀадеб Аллагьасе буго. Цо щиб абилеб жинда? Къвараб хӀалалъ нилъее цӀадхъаби гьабулел рукӀинеха. Къуршуяб хъерхъас бахъараб, кӀалкквес бахъараб, кинти тӀадкъараб жо къвараб хӀалалъ гьабулел рукӀина, гьабулел рукӀина, гьабулел рукӀина. РакӀгун гьабулел рукӀина. Цо тӀасирхьараб хьомил гӀадаб жо гьабичӀого, гьаб ракӀ унтун гьабилда, жаллъун. Аллагьас кверухъ гьабиги, Аллагьас кумек гьабиги, Аллагьас битӀараб тӀад тӀуритӀеги, Аллагь. Амин. Ахири тӀухьезе беги. Аллагьумма амин. Ахири тӀухьезе, ахир буго, ищу тӀакъабилеб жо. «Иннамал аъмалу би авахиригьа», Аллагь гӀузру буго. ГӀамалазул хал гьабулеб буго, ахир жугьалан амги буго. Гьеб гьениб Аллагьас нилъее ахир тӀухьезе беги. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин.